Assalamu alaikum, hurmatli ko'rilmanglar, böyle bir yerimiz alamız ya. Ploşit'te şu anda bizim meşitimiz var. Ya ortalık meşit. Bizim Cuma günleri, oraza günleri, bunda neyse adam simaytken. Ne kadar yaşık bedet adamlar. Sonuçta bizim atrağa 51 köyün meşit gerek. Әдем площадь Махамбет Минсатай аланы Müslüman bağırlar öte köp bolat bu yerde yani. Отырыштар бар. Білмейді кім отырыштар, алдында да отырыштар бар. Қайырымдылық орталығы. Неше түрлі киімдер бар. Дәрет алатын жер. Ерлер дәрет алатын жер. Алды Құран бағыштау бөлмесі оны жақты ерлер намазханасы машалла нан алуға болды екен ұстаздар бөлмесі бәрі жұмыста Алланың алғашқы әмірі оқы мұнда кітап салыпты Ну, иска я понятно ущербный. Критн. Я ж мана мазажат. Так, ну, критн. Душа. Мешіттің территориясын осылай донер сату деген білмеймін дұрыс емес деп ойлаймыз жоқ донер біліп жүремге жазылыңыз осы видео
лайк басыңыз, қатты қуанамын.